Felly, os ych chi ddim ar y mat yn barod, dewch i eistedd ar y mat, nid yn siŵr bod y coesau wedi croesi. Yn ymlacio'r ysgwyddau fan hyn, yn gadael fynd yn drwy densiwn, i chi'n dal ymlaen i'n ardal yr ysgwyddau. Felly mae yna ddau opsiwn. Fyddwch chi'n gallu gadael yr dwylo ymlacio ar y pengliniau fan hyn, yn gwynebu fyny tuag at yr awyr, neu allwch chi fynd ar llawr dde, plethu'r bysedd dde dros y bysedd chwith ac ymlacio'r dwylo i lawr ar eich côl. Felly'n cymryd y llaw dde, plethu'r bysedd dde dros y bysedd chwith, ymlacio'r dwylo i lawr ar y côl. Yn cael llygad fan hyn, ni'n mynd i wario rhyw 5 munud yn ffocysu ar yr anadl ac helpu'r corff a'r meddwl i arafu rhywfaint. Yn anadlu i fewn trwy'r trwyn ac yn anadlu allan trwy'r trwyn yn ymlacio'r ysgwyddau. Fel i chi'n anadlu allan, fi eisiau chi feddwl am adael fynd yn drwy densiwn yn ardal yr ysgwyddau. Os ych chi'n sylwi bod chi'n dal ymlaen i tensiwn yn y coesau yna, jyst gadael fynd o'r tensiwn yna nawr. Ac mwyn helpu'r corff a'r meddwl i ymlacio tymed bach yn fwy, yn anadlu i fewn trwy'r trwyn am 6 eiliad ac yn anadlu allan trwy'r trwyn am 6 eiliad. Yn cymryd eich amser fan hyn yn anadlu'n araf ac yn ddwfn i fewn trwy'r trwyn am 6 eiliad ac yn anadlu allan trwy'r trwyn am 6 eiliad. Unwaith eto, yn cymryd eich amser. Yn anadlu'n araf ac yn ddwfn i fewn trwy'r trwyn am 6 eiliad. Yn anadlu allan trwy'r trwyn, yn gadael fynd yn drwy densiwn. A nawr yn dod yn ôl i anadlu fewn ag allan trwy'r trwyn. Tro yma yn amser naturiol y corff, felly ddim yn trial reoli'r anadl o gwbl. Yn agor y llygad, anadlu fewn trwy'r trwyn yn ymestyn y breichiau fyny tuag at yn enfod. Anadlu allan yn gadael i'r corff pwyso ar ochr, peidiwch â phoeni pa ochr. Anadlu fewn trwy'r trwyn, ymestyn y breichiau fyny. Anadlu allan yn gadael iddyn nhw cwmpo ar ochr arall. Anadlu fewn yn ymestyn y breichiau fyny tuag at yn enfod. Anadlu allan, ni'n mynd i ymestyn y breichiau yn ôl yn agor ardal y frest fan hyn, yn edrych i fyny tuag at yn enfod. Anadlu fewn trwy'r trwyn. Anadlu allan yn ymlacio y dwylo lawr wrth eich ochr. Anadlu fewn trwy'r trwyn, ymestyn y breichiau fyny tuag at yn enfod. Y llaw dde yn dod i bwyso ar y pen glin chwith, llaw chwith yn dod ar y llawr tu ôl i chi. Anadl ddwfn i fewn trwy'r trwyn fan hyn. Anadlu allan yn troelli canol y cefn ac yn edrych drost yr ysgwydd chwith.
Yn dal hwn yn anadlu'n araf ac yn ddwfn i fewn trwy'r trwyn. Ymlacio'r corff fel i chi'n anadlu allan. Un anadl ddwfn arall i fewn trwy'r trwyn. Anadlu allan yn troi i wynebu'r blaen yn codi'r llaw chwith oddi wrth y llawr yn dod i bwyso fe ar y pen glin dde. I ni'n mynd i anadlu fewn trwy'r trwyn yn pwyso ymlaen gyda'r corff, agor y frest, edrych i fyny. Anadlu allan trwy'r trwyn yn gadael i'r cefn yna suddo nôl, mae'r gen yn dod lawr tuag at y frest. Anadlu fewn trwy'r trwyn, pwyso ymlaen, edrych i fyny. Anadlu allan yn gadael i'r cefn suddo nôl, y gen yn dod lawr tuag at y frest. Anadlu fewn ac yn anadlu allan. Unwaith eto, anadlu fewn ac yn anadlu allan. Anadlu mewn yn ymestyn y breichiau fyny tuag at y nenfwd. Llaw chwith yn dod i bwyso ar y pen glin dde, llaw dde mynd ar y llawr tu ôl i chi. Anadl ddwfn i fewn trwy'r trwyn. Anadlu allan yn troi chi canol y cefn ac yn edrych dros yr ysgwydd dde tro yma. Yn anadlu'n araf ac yn ddwfn tra chi'n dal hwn. Ymlacio'r corff gymaint â chi'n gallu fel i chi'n anadlu allan. Ac yn dod i troi i wynebu'r blaen. Ymestyn y coesau allan o'ch blaen chi, symud nhw i fyny ac i lawr, felly ni jyst yn gadael fynd unrhyw densiwn yn y coesau fan hyn, yn symud y pen yn ofalus o un ochr i'r llall, felly eto ni'n cael gwared o unrhyw densiwn yn y gwddwg. Nawr yn ffocysu ar y pengliniau, jyst yn plygu un penglin ar ôl y llall i fyny tuag at y frest. Felly fan hyn eto ni'n twymo'r cyhyrau i fyny tyma bach. Yn anadlu fewn ag allan trwy'r trwyn, fel i ni'n mynd trwy'r jatis yma. Yn ymarfer y toe touching, yn cadw'r cefn mor syth ych chi'n gallu, yn plygu lawr o ardal y clean, ymestyn y breichiau allan o'ch blaen chi. Mae'r pen yn mynd i lawr tuag at y pengliniau, felly ni jyst yn pwyso ymlaen fan hyn. Falle bod hwn yn teimlo'n ofnadw o stiff yn cefn y coesau ac hefyd yn gwylod y cefn. Allwch chi cysylltu'r anadl gyda'r corff yn hyn rhywfaint, felly fel i chi'n anadlu allan, falle newch chi weld bod y corff yn fodlon ymestyn tyma bach yn bellach. Gael jyst yn rolio'r ysgwyddau nôl fan hyn, yn gadael fynd unwaith eto unrhyw densiwn yn yr ysgwyddau. Yn rolio'r ysgwyddau ymlaen. Gyna jyst yn gweithio ar y clean, ni'n mynd i ddal ymlaen y drod dde gyda'r llaw dde, felly cofiwch peidiwch â dal ymlaen y drod ar y tu allan. Ni'n dal ymlaen y drod tu fewn, cadwch y cefn yna'n syth y pen i fyny, ymestyn y gos ddill allan o'ch blaen chi, ac yna yn symud y gos allan i'r ochr dde. Felly ni'n agor y clean dde i fyny fan hyn. Unwaith eto allwn ni weithio gyda'r anadl, felly fel i chi'n anadlu allan, falle fydd y gos yna'n fodlon agor i fyny tyma bach yn bellach i'r ochr dde. Felly peidiwch â fforso'r corff o gwbl, ond jyst yn gweld os mae'r cyhyrau'n fodlon ymlacio fel i chi'n anadlu allan, a fydd y gos yna'n fodlon agor yn bellach i'r ochr dde. Nawr ni'n gwneud gwmws yr un peth yr ochr arall, yn dal ymlaen y drod chwith ar y tu fewn yn lle'r tu allan, cadwch y cefn yn syth y pen i fyny, ymestyn y gos chwith allan o'ch blaen chi, ac yn anofalus yn symud e allan i'r ochr chwith. Felly eto fan hyn yn gweithio gyda'r anadl fel i chi'n anadlu allan, falle fydd y gos chwith yn anfodlon agor yn bellach i'r ochr chwith. Edrychwch syth o'ch blaen chi fel bod chi'n cadw y pen i fyny. Mae hwnna'n mynd i helpu chi gadw'r cefn yn syth. Ni'n mynd i ddal ymlaen i'r drod dde, plygu'r pen glin dde yn rhoi'r drod uwch ben y cos chwith.
Cadwch y cefn yn syth unwaith eto, y pen i fyny. Ni'n mynd i roi bach o bwysau ar y pen glin dde yna, yn symud ei fyny ac i lawr. Unwaith eto, jyst yn agor y clin dde i fyny fan hyn, yn gadael fynd unrhyw densiwn yn y clin. Felly, fi'n gweud hwn trwy amser, ond ei weid unwaith eto, ni yn dal ymlaen i lot o densiwn yn y clin, tensiwn emosiynol a tensiwn corfforol. Felly, trwy wneud hip opening exercises, i ni'n gadael fynd o'r tensiwn corfforol ac emosiynol. Felly, weithiau, i ni'n gallu teimlo yn eitha emosiynol ar ôl wneud yr ymarferion yma, achos bod ni wedi gadael fynd o'r tensiwn i ni'n dal yn yr ardal yma. Felly, ymlaciwch yr ysgwyddau fel i chi'n anadlu allan. Ni'n mynd i fynd ymlaen i wneud facro ysana, felly mae'r drod dde yna yn dod dros y drod chwith. Ni'n cadw'r cwrs chwith yna'n syth. Mae'r penelyn chwith yn dod i bwyso ar y pen glin dde. Felly mae'r penelyn chwith yn dod i bwyso ar y pen glin dde. Ni'n rhoi'r llaw dde ar y llawr tu ôl i chi. Ni'n anadlu fewn trwy'r trwyn fan hyn. Anadlu allan troi chi canol y cefn ac yn edrych dros yr ysgwydd dde. Felly triwch ymlacio gymaint ych chi'n gallu fel i chi'n anadlu allan. Falle fyddwch chi hefyd yn gallu troelli'r cefn tyma bach yn bellach draw i'r ochr dde fel i chi'n anadlu allan ac yn ymlacio. Dewch i wynebu'r blaen, ni'n mynd i sythu'r gos dde, pwyso ymlaen fan hyn, y pen yn dod yn agosach tuag at y pengliniau. Felly ni jyst yn sythu'r cefn ar ôl y troell fan hyn. Fel i chi mynd lawr tuag at y pengliniau, yn anadlu allan ac yn ymlacio. Nawn ni ddal ymlaen i'r drod chwith, yn rhoi'r drod chwith uwch ben y cwrs dde, cadwch y cwrs dde yn syth, cadwch y cefn yn syth y pen i fyny. Ni'n rhoi bach o bwysau ar y pen glin chwith fan hyn. Yn symud y pen glin i fyny ac i lawr, unwaith eto yn rhoi cyfle i adael fynd unrhyw densiwn i ni'n dal ymlaen i'n ardal y clin. Fel i chi'n anadlu allan, yn ymlacio'r ysgwyddau. Os ych chi'n sylwi bod chi'n dal ymlaen i tensiwn yn y gwyneb, gadewch i'r gen agor rhywfaint, a meddwl am ymlacio'r tafod. Nawn ni fynd mewn i'r facro ysana, felly jyst yn rhoi'r gos chwith yna ar ben y cwrs dde, cadwch y cwrs dde yn syth. Mae'r penelyn dde yn dod i bwyso ar y pen glin chwith tro yma, felly penelyn dde yn dod i bwyso ar y pen glin chwith. Mae'r llaw chwith yn mynd ar y llawr tu ôl i chi. Anadlu fewn trwy'r trwyn. Anadlu allan trwy'r trwyn yn troellio ac yn edrych drost yr ysgwydd chwith tro yma. Yn ymlacio'r corff yn hyn. Anadlu'n araf ac yn ddwfn i fewn trwy'r trwyn. Fel i chi'n anadlu allan, falle fydd y corff yn gallu troelli tyma bach yn bellach. Yn dod yn ôl i wynebu'r blaen, yn pwyso ymlaen unwaith eto, y pen yna yn mynd yn agosach tuag at y pengliniau. Falle bod hwn yn barod yn teimlo lot yn haws nag oedd ar ddechrau'r wers. Nawn ni ddod i fewn i badeg cona asana, felly jyst yn dal ymlaen i'r ddau drod, yn symud y ddau penglin i fyny ac i lawr ar yr un pryd tro yma. Felly eto ni'n rhoi cyfle i adael fynd o tensiwn yn y clin. Cadwch y cefn mor syth ych chi'n gallu, mae edrych syth o'ch blaen chi yn mynd i helpu i gadw y cefn yna'n syth. Ac os ych chi eisiau ymestyn tyma bach yn ddyfnach, mae yna croeso chi ddod ar trad yna, tyma bach yn agosach, tuag at y corff, allwch chi hefyd pwyso ymlaen fan hyn, a newch chi deimlo yr ymestyn yn digwydd yn rhan uwch y coesau yn syth. Falle bod hwn yn ormod, felly peidiwch y triale os ych chi'n meddwl fydd yn ormod i'r clin. Ac
ac yna'n ymestyn y coesau allan o'ch blaen chi, yn symud nhw i fyny ac i lawr, yn symud y pen o un ochr i'r llall. Felly nawn ni ddod i fyny i chatus pada y sana, felly ni'n rhoi'r dwylo syth o dan yr ysgwyddau, ni'n rhoi'r pengliniau syth o dan y clun. Os mae gyda chi unrhyw problemau cefn, yna fyswn ni'n gofyn i chi agor y pengliniau fel bod gap rhwngddyn nhw, fel bod nhw tua hip width ar wahân. Os na, cadwch y pengliniau gyda'i gilydd, ni'n mynd i gysylltu'r anadl gyda'r corff yn ymarfer figra pranayama. Felly ni'n anadlu fewn trwy'r trwyn, mae gwylod y cefn a'r bol yn mynd lawr tuag at y llawr. Ni'n codi'r pen i edrych i fyny. Anadlu allan, ni'n codi canol y cefn syth tuag at yn enfod, a mae'r gen yn dod lawr tuag at y frest. Anadlu fewn trwy'r trwyn, a mae yna'r bol tuag at y llawr, yn codi'r pen. Anadlu allan, canol y cefn yn ymestyn tuag at yn enfod, a'r gen yn dod lawr tuag at y frest. Anadlu mewn, 2, 3, 4, 5, 6, allan, 2, 3, 4, 5, 6. Anadlu fewn trwy'r trwyn. Y bol yn ymestyn tuag at y llawr yn codi'r pen. Anadlu allan, canol y cefn yn ymestyn reit i fyny tuag at yn enfod, a'r gen yn dod tuag at y frest. Ni'n mynd i ddod â'r cefn yn ôl i lle o'n i ar y dechrau. Tro yma ni'n mynd i wneud yr un peth yn ychwanegu y gost dde. Felly anadlu fewn trwy'r trwyn, yn ymestyn y gost dde i ffwrdd ac i fyny, edrychwch i fyny gyda'r pen. Anadlu allan, mae'r penglin yn mynd i ddod trwy'r corff tuag at y frest, a mae'r pen yn mynd i ddod lawr i gyfarfod y penglin. Anadlu fewn trwy'r trwyn, ymestyn y gost chwith dde yna i ffwrdd ac i fyny. Ac yn anadlu allan, y penglin dde yn dod tuag at y frest, a'r pen yn dod lawr tuag at y penglin. Anadlu mewn, 2, 3, 4, 5, 6, allan, 2, 3, 4, 5, 6. Anadlu fewn ac allan. Nawn ni wneud yr un peth gyda'r gost chwith, anadlu fewn trwy'r trwyn, ymestyn y gost chwith yna i ffwrdd ac i fyny, edrych lan gyda'r pen, anadlu allan, y penglin chwith yn dod trwy'r corff tuag at y frest, y pen yn dod lawr i gyfarfod y penglin. Anadlu fewn trwy'r trwyn, ymestyn y gost chwith yna i ffwrdd ac i fyny, ac yn anadlu allan. Anadlu mewn, 2, 3, 4, 5, 6, allan, 2, 3, 4, 5, 6. Anadlu fewn ac yn anadlu allan. Lyfli, yn rhoi'r penglin chwith yna nôl ar y llawr. Nawn ni weithio tyfa bach ar y cyhyren y panol y glwt. Felly ni'n mynd i ddechrau gyda'r penglin dde. Yn codi'r penglin dde oddi ar y mat, ni'n mynd i anadlu fewn trwy'r trwyn, yn symud y penglin yna mewn siap hanner cylch tuag at y penelyn dde, ac yna ni jyst mynd ar gost yna allan yr ochr. Ni'n mynd i ddod â'r penglin nôl i fewn tuag at y penelyn, ac yna mynd ar gost nôl tu ôl i ni. Felly ni'n gweithio gyda'r anadl ar yr un pryd fan hyn. Ni'n mynd i anadlu fewn trwy'r trwyn, yn symud y penglin siap hanner cylch tuag at y penelyn dde, ac yna jyst yn symud y gost allan yr ochr fel ni'n anadlu allan. Ni'n dod â'r penglin yna nôl i fewn tuag at y penelyn fel ni'n anadlu i fewn. Anadlu allan, mae'r gost yn mynd i ymestyn tu ôl i ni. Felly mae hwn yn lot ar y glwt, so mae fe hefyd yn eitha tough ar y cyhyren y stumog. Felly ni'n gweithio lot o rannau gwahanol o'r corff yn hyn. Anadlwch chi fewn trwy'r trwyn, y penglin dde yn dod tuag at y penelyn dde. Anadlu allan ymestyn y gost i'r ochr. Anadlu fewn, penglin yn dod nôl tuag at y penelyn. Ac yna jyst yn mynd ar gost yna nôl tu ôl i ni. Newch yn siŵr bod chi'n edrych lawr tuag at y llawr, bod chi ddim yn dal unrhyw densiwn yn y gwddwg.
Unwaith eto, anadlu fewn trwy'r trwyn pen-glin pen-elyn, anadlu allan ymestyn y gos i'r ochr. Anadlu mewn pen-glin pen-elyn, anadlu allan, mae'r gos yn ymestyn nôl tu ôl i ni. Felly ni'n gwneud gwmws yr un peth yr ochr arall, na troi fel bych chi'n gallu gweld. Felly'n gweithio gyda'r ochr chwith tro yma, anadlu fewn trwy'r trwyn yn codi'r pen-glin chwith oddi wrth y mat. Ymuno fe mewn siap cylch tuag at y pen-elyn chwith. Ymuno'r gos allan i'r ochr fel ni'n anadlu allan. Yn dod o fe nôl i fewn tuag at y pen-elyn, ac yna ymuno'r gos nôl tu ôl i ni. Anadlu fewn trwy'r trwyn pen-glin pen-elyn mewn siap hanner cylch. Anadlu allan ymuno'r gos allan i'r ochr. Anadlu fewn yn dod o'r pen-glin yn ôl tuag at y pen-elyn. Anadlu allan yn ymestyn y gos tu ôl i ni. Anadlu fewn pen-glin pen-elyn. Anadlu allan y gos yn mynd allan i'r ochr. Anadlu fewn pen-glin pen-elyn. Anadlu allan mae'r gos yn mynd nôl tu ôl i ni. Lyfli, jyst yn gadlu'r pen-glin chwith yna ymlacio. Ni nawr yn mynd i ddod i fyny i'w cydas yn y sef y sgwat. Felly ni'n rowlio yn ôl ar bysedd y trad, yn dal ymlaen i'r pen-gliniau fan hyn. Gadewch i'r pen i ymlacio i lawr. Felly ni eisiau'r frest i fod yn eitha drwm ar y pen-gliniau. Felly ni'n yn siŵr bod y frest yn drwm ar y pen-gliniau, triwch gadael fynd yn drwy densiwn i chi'n dal ymlaen i yn ardal yr ysgwyddau. Yn anadlu'n ddwfn ac yn araf i fewn trwy'r trwyn fan hyn. Anadlu allan gadewch fynd o fwy o densiwn yn ardal yr ysgwyddau. Ni'n mynd i ddod syth i fewn i downward dog, felly jyst yn ymestyn y dwylo allan o'ch blaen chi, yn symud y penol syth i fyny tuag at yr awyr, ymuno'r coesau yn ôl rhywfaint. Felly falle fydd y sodle ddim yn twtio'r y llawr, mae hwnna'n iawn, ond jyst y syniad bod cefn y coesau a'r sodle yn ymestyn tuag at y llawr. Os ych chi eisiau plygu'r pen-gliniau fan hyn, mae croeso i chi wneud. Felly mae yna ambell i beth i feddwl amdano. Ni'n meddwl amdano'r penol neu'r clun yn mynd syth i fyny tuag at yr awyr. Ni hefyd yn meddwl amdano'r sodle yna yn mynd tuag at y llawr. Ni'n meddwl amdano'r pen yna yn slotio rhwng yr ysgwyddau. Mwyn ymlacio'r pen, symudwch y pen o un ochr i'r llall, felly ni'n siglo'r pen fan hyn yn gadael fynd unrhyw densiwn yn y gwddwg. Un anadl ddwfn arall i fewn trwy'r trwyn fan hyn. Anadlu allan yn meddwl amdano'r sodle mynd yn agosach tuag at y llawr. Ni'n mynd i gwthio'n hynna nôl tuag at y trad gyda'r dwylo, ac yna'n symud y trad tyma bach yn agosach tuag at ei gilydd, yn plygu'r pen-gliniau fan hyn, ac yn dal ymlaen i'r ddau pen-elyn ymlacio'r pen. Ni'n mynd i symud y corff yn ofalus i'r ochr dde ac i'r ochr chwith fan hyn. Gadewch i'r pwysau'r pen i dynnu chi'n agosach tuag at y mat. Yn dod yn ôl i'r canol yn gadael fynd o'r breichiau, ac yn araf bach yn rowlio i fyny sefyll gyda'r pen yn dod lan yn olaf. Chi jyst yn siglo o drodd dde fan hyn, jyst yn cael gwared unrhyw tensiwn yn y drodd dde, ac yn siglo drodd chwith. Lyfli, yn adlu fewn trwy'r trwyn, ymestyn y breichiau fyny tuag at yn enfwd fan hyn. Yn adlu allan jyst yn gadlu'r corff symud i'r ochr, felly fel o'n i'n neud pan o'n i'n eistedd i lawr, nawr yn neud yr un peth yn sefyll. Yn adlu fewn trwy'r trwyn, ymestyn y breichiau i fyny. Yn adlu allan yn gadael iddyn nhw cwmpo'r ochr arall. Yn adlu fewn trwy'r trwyn, ymestyn y breichiau nôl i'r canol. Yn adlu allan yn gadlu'r dwylo ymlacio lawr wrth eich ochr. Felly nawn ni fynd ymlaen i wneud y sirion am y sga, nawn ni adio'r standing postures i fewn i'r sirion am y sga. Felly na i fynd i'r ochr yma i ddechrau gyda ni. Felly dryswch fynd i unrhyw ochr o'r mat yn neud yn siŵr bod y mat yn hir tu ôl i chi. Cadwch y cefn mor syth â chi'n gallu ac yn cadw'r pen i fyny.
Y peth cyntaf ni'n mynd i wneud yw anadlu fewn trwy'r trwyn yn dod ar dwylo un amysgamwdra o flaen y frest. Anadlu allan ymlacio'r ysgwyddau. Anadlu fewn yn ymestyn y breichiau fyny tuag at y nenfwd. Ni'n ymarfer backbend bach iawn fan hyn. Os ych chi ddim yn teimlo'n gyfforddus yn ei backbend, mae croeso chi jyst fynd ar dwylo yn ôl. Backbend bach neu mynd ar dwylo yn ôl. Agor y dwylo wynebu'r blaen, anadlu allan mae'r dwylo mynd lawr tuag at y llawr, ac ni'n ymlacio'r pen i lawr. Mae croeso chi plygu'r pengliniau fan hyn os mae hwnna'n teimlo bach yn haws. Ni'n mynd i anadlu fewn trwy'r trwyn, tro yma yn trial sythu'r coesau gymaint ych chi'n gallu. Mae'r bysedd dal yn pwyso yn erbyn y mat, ond ni'n codi'r pen rhywfaint. Felly ni'n mynd o'r pen wedi ymlacio i anadlu fewn trwy'r trwyn yn codi'r pen. Anadlu allan, mae'r dwylo mynd i fynd lawr i'r llawr, ni'n mynd i plygu'r pengliniau. Mae gyda chi sawl opsiwn fan hyn. Fysech chi yn gallu jwmpo'r coesau nôl i fewn i planc, neu cofiwch allwch chi fynd â un drod ar y tro, nôl i fewn i planc. Neu os mae planc yn teimlo fel bod y bach rhy anodd, mae croeso chi ddod fewn i downward dog. Felly lle bynnag i chi os ych chi mewn downward dog neu os ych chi mewn planc, yn cymryd anadl ddofn i fewn trwy'r trwyn fan hyn. Anadlu allan ni'n mynd i fynd â'r pengliniau lawr i'r llawr. Y peth nesaf ni'n mynd i wneud yw fynd â'r frest a'r gen i lawr i'r llawr yn cadw'r ddau penelyn yn agos i'r corff. Felly mae'r frest a'r gen yn mynd i lawr, ni'n anadlu fewn yn codi fewn i'r cobra. Os mae hwnna'n teimlo'n anodd, mae croeso chi fynd â gwylod y cefn a'r frest i lawr ac yna anadlu fewn yn codi fewn i'r cobra. Ymlaciwch yr ysgwyddau nôl fan hyn. Ni'n mynd i anadlu allan yn codi fewn i downward dog. Yn cymryd anadl ddofn i fewn trwy'r trwyn fan hyn yn downward dog. Anadlu allan yn ymlacio y sodlau lawr tuag at y llawr. Anadlu fewn trwy'r trwyn yn codi'r cos dde i fyny tuag at yr awyr. Mae fel lan i chi, mi allwch chi jyst ddod ar drod o'ch ben y mat, neu codi'r gos yr holl ffordd i fyny. Ni'n mynd i plygu'r penglin dde yn dod ar penglin tuag at y frest, ac ni'n mynd i roi'r penglin lawr ar y llawr rhwng y dwylo. Ni'n mynd i ymestyn y cos chwith yna fel bod yn syth gyda ni. Ac ni'n mynd i anadlu fewn trwy'r trwyn fan hyn. Anadlu allan mae'r ddau penelyn yn mynd i ddod lawr i'r llawr. Felly mae croeso chi aros fan hyn. Mae croeso chi aros lawr ar y llawr gyda'r ddau penelyn yma yn edrych rhwng y dwylo. Neu, os ych chi'n teimlo'n digon gyfforddus, mi allwch chi ymestyn y dwylo allan o'ch blaen chi a'r pen yn dod lawr tuag at y llawr. Felly, jyst yn dewis ymestyn y dwylo neu yn cadw'r dau penelyn ar y llawr yn edrych rhwng y ddau law. Pan ych chi yma, fi jyst eisiau chi ffocysu ar anadlu a gadael fynd unrhyw densiwn ych chi'n dal ymlaen i yn y cos dde, yn enwedig ardal y penôl. Yn anadlu'n araf ac yn ddwfn i fewn trwy'r trwyn fan hyn. Yn gadael fynd unrhyw densiwn ych chi'n dal ymlaen i yn y gos dde. Triwch ymlacio gymaint ych chi'n gallu fel ych chi'n anadlu allan. Gyda mae'r ddwy law yn mynd i ddod nôl tuag at y pen. Ni'n mynd i godi'r frest i fyny fan hyn, anadlu fewn trwy'r trwyn, yn codi'r cos chwith i fyny ac yn mynd ar drodd dde yna i fewn i'r three-legged dog, a wedyn nôl i lawr i downward dog. Anadlu fewn trwy'r trwyn fan hyn. Anadlu allan yn ymlacio y ddau sodlau tuag at y llawr. Ni'n mynd i anadlu fewn trwy'r trwyn fan hyn yn codi'r gos dde unwaith eto i fyny tuag at y nenfwd, yn plygu'r penglin yn dod â'r penglin tuag at y frest, yn rhoi'r drod rhwng y dwylo, yn anadlu i fewn trwy'r trwyn, yn ymestyn y breichiau i fyny yn dod i fewn i Warrior 1, anadlu allan yn suddo i fewn iddo fe.
Felly newch yn siŵr bod y dwylo'n gwynebu gilydd, bod ni'n cadw'r breichiau yna'n syth, ond bod chi hefyd yn ymlacio'r ysgwyddau rhywfaint, fel bod yr ysgwyddau ddim reit lan ar bwys y clustau. Anadl ddwfn i fewn trwy'r trwyn fan hyn yn dal hwn yn gryf. Yn adlu allan mae'r llaw dde yn dod o'ch blaen chi, llaw chwith yn dod tu ôl i chi, ac yn ni'n dod i fewn i Warrior 2, yn edrych lawr o braich dde. Ni'n mynd i'n adlu i fewn trwy'r trwyn. Yn adlu allan, ni'n mynd i fynd ar penelyn dde i bwyso ar y pen glin dde, a mae'r llaw chwith yn mynd i ddod dros y pen, ac yn ni'n edrych i fyny tuag at yr awyr fan hyn. Anadl ddwfn i fewn trwy'r trwyn. Yn adlu allan, ni'n mynd i ymarfer y reverse warrior, felly'n dod nôl i fewn i Warrior 2, yn dal ymlaen i'r gost chwith gyda'r llaw chwith, troi y llaw dde wynebu fyny tuag at yr awyr, ac yn pwyso nôl fan hyn. Felly ni'n teimlo ochr dde y corff yn ymestyn. Yn adlu i fewn trwy'r trwyn. Yn adlu allan yn dod nôl i fewn i'r warrior. Felly ni'n mynd i'n adlu i fewn trwy'r trwyn fan hyn, ni'n mynd i ddal ymlaen i'r ddwy law, plethu'r bysedd, ymestyn y breichiau fyny tuag at y nenfod, ac yna ni jyst yn mynd i pwyso ar ochr. Yn adlu i fewn trwy'r trwyn, ymestyn y breichiau fyny, ac yn anadlu allan yn pwyso ar ochr arall, yn edrych i fyny tuag at y nenfod. Yn adlu i fewn trwy'r trwyn, ymestyn y breichiau fyny, yn adlu allan yn pwyso ar ochr dde. Unwaith eto yn adlu i fewn, ac yn anadlu allan. Yn dod yn ôl i fewn i Warrior 2. Ni'n mynd i sythu'r pen glin dde yna, yn troi o drod dde wynebu'r blaen, ac ni jyst yn mynd i adael i'r corff i fynd lawr tuag at y llawr. Felly ni'n mynd i adael i'r pen i ymlacio, yn dal ymlaen i'r ddwy ffêr fan hyn. Yn gadael i pwysau'r pen i dynnu ni'n agosach tuag at y llawr. Yn adlu i fewn trwy'r trwyn. Ac yn anadlu allan yn ymlacio'r pen yna yn agosach tuag at y llawr. Yn adlu i fewn, fi jyst eisiau chi agor eich breichiau i'r ochr. Ni yna mynd i ddod ar dwylo tuag at y frest. Ni'n mynd i plygu y pen glin chwith, a wedyn mae'r drod dde yn mynd i wynebu fyny tuag at yr awyr. Ni'n mynd i'n adlu i fewn trwy'r trwyn fan hyn. Yn mynd ar penol syth yn ôl tu ôl i ni, ac yn plygu'r pen glin dde, gyda'r drod chwith yn gwynebu syth i fyny tuag at yr awyr. Nawn ni'n neud unwaith eto yn adlu i fewn trwy'r trwyn, y penol yn mynd nôl tu ôl i ni, ac yn ni'n suddo i fewn i'r ochr chwith, y drod dde yn gwynebu fyny tuag at yr awyr. Yn adlu i fewn trwy'r trwyn yn mynd ar penol tu ôl i ni, ac yn suddo i fewn i'r ochr dde. Ni'n mynd i ddod ar dwylo, yn ôl i'r mat, yn symud y corff i wynebu'r blaen. Yn anadlu i fewn trwy'r trwyn, yn mynd ar drod dde, yn ôl i fyny'r three-legged dog, a nôl i lawr i downward dog. Yn adlu i fewn trwy'r trwyn fan hyn. Yn adlu allan yn plygu'r pengliniau, allwch chi ddewis jwmp o trad rhwng y dwylo, neu allwch chi ddewis drod ar drod dde ymlaen y drod chwith ymlaen, yn adlu i fewn trwy'r trwyn, yn mynd ar dwylo, syth uwch ben y pen, yn adlu allan ymlacio'r dwylo lawr wrth eich ochr. Nawn ni fynd ymlaen i wneud gwmws yr un peth ar yr ochr arall, os ydych chi eisiau dŵr mae croeso chi ôl dŵr. Yn wneud yn siŵr bod chi'n cadw'r cefn yna'n syth unwaith eto, yn cadw'r pen i fyny, wneud yn siŵr bod y mat yn hir tu ôl i chi. Yn adlu i fewn trwy'r trwyn, yn dod ar dwylo o flaen y frest yn Namaskar Mudra. Yn adlu allan ymlacio'r ysgwyddau. Yn adlu i fewn ymestyn y breichiau fyny tuag at y nenfod. Backbend bach fan hyn. Agor y dwylo wynebu'r blaen. Yn adlu allan y dwylo mynd i'r llawr ni'n ymlacio'r pen. Yn adlu i fewn trwy'r trwyn fan hyn yn codi'r pen rhywfaint y bysedd dal yn aros ar y mat.
Yn adlu allan i'n plygu'r pengliniau lle chi ddewis jwmpo, yn ôl i fewn i planc neu mynd ar drod dde a drod chwith yn ôl i planc, neu lle chi ddod i fewn i downward dog. Yn adlu i fewn trwy'r trwyn fan hyn lle bynnag i chi downward dog neu planc, yn dod â'r pengliniau lawr tuag at y llawr. Again, ar frest yn dod i lawr yn cadw'r ddau penilyn yn agos i'r corff yn adlu i fewn yn dod fewn i'r cobra. Yn adlu allan yn dod syth i fewn i downward dog. Anadl ddofn i fewn i'r trwyn fan hyn. Yn adlu allan yn mynd ar sodlen a'n agosach tuag at y llawr. Yn adlu i fewn, tro ma'n ni'n mynd i godi y gos chwith i fyny tuag at yr awyr. Cofiwch mae yna croeso chi ddod ar drod just uwch ben y mat. Neu mestyn y gos syth i fyny. Yn adlu allan mae'r penglin chwith yn mynd i ddod tuag at y frest. Ni'n mynd i roi'r penglin rhwng y dwylo, sythu'r cos dde yn ôl, agor y frest, yn adlu allan, mae'r ddau penilyn yn mynd i fynd lawr i'r llawr. Ni'n edrych rhwng y dwylo fan hyn, yn neud yn siŵr bod ni ddim yn cadw unrhyw fath o tensiwn yn y gwddwg. Ac os ych chi'n teimlo'n digon gyfforddus, ymestyn y breichiau allan o'ch blaen chi, a mae'r pen yn mynd i ddod lawr tuag at y mat. Anadl ddofn i fewn trwy'r trwyn fan hyn. Fel i chi'n anadlu allan, jyst feddyliwch am adael fynd o tensiwn yn y gos chwith yna, gadael fynd unrhyw tensiwn yn y penol chwith. Un anadl ddofn arall i fewn trwy'r trwyn fan hyn. Yn adlu allan yn gadael fynd o fwy o densiwn yn y gos chwith yna. Yn dod ar dwylo nôl tuag at y pen, yn codi'r frest i fyny, yn adlu i fewn trwy'r trwyn, yn codi'r cos dde, ac yn symud y gos chwith i fewn i'r three-legged dog, a nôl lawr i downward dog. Yn adlu i fewn trwy'r trwyn fan hyn yn downward dog, yn adlu allan y sodle yna'n mynd yn agosach tuag at y llawr. Yn adlu i fewn trwy'r trwyn, ni'n mynd i godi'r gos chwith i fyny tuag at yr awyr unwaith eto, yn plygu'r penglin a tro yma'n rhoi'r drod rhwng y dwylo. Ni'n mynd i anadlu i fewn trwy'r trwyn, ymestyn y breichiau i fyny tuag at yn enfod, yn adlu allan yn gadael i'r corff i suddo fewn i Warrior 1. Newch yn siŵr bod y dwylo'n gwynebu gilydd. Ni'n ymlacio'r ysgwyddau bod ni'n cadw tensiwn yn y breichiau. Yn adlu i fewn unwaith eto. Yn adlu allan y llaw chwith yn dod o'ch blaen chi tro yma, llaw dde'n dod tu ôl i chi. Ni'n agor i fewn i Warrior 2. Ni'n edrych lawr y braich chwith fan hyn. Newch yn siŵr bod y breichiau yn aros ar yr un lefel ar y sgwyddau. Yn adlu allan, mae'r penelyn chwith yn dod i bwyso ar y penglin chwith, llaw dde'n dod dros y pen ac ni'n edrych i fyny tuag at yr awyr fan hyn. Yn adlu i fewn trwy'r trwyn. Yn adlu allan yn dod syth nôl i fewn i Warrior 2. Yn trial ymlacio'n Warrior 2 gymaint â ni'n gallu gyda help yr anadl. Ni'n mynd i anadlu i fewn trwy'r trwyn, ymestyn y breichiau i fyny plethu'r bysedd, yn adlu allan pwyso'r ochr chwith. Yn adlu i fewn trwy'r trwyn, ymestyn y corff i fyny, yn adlu allan yn pwyso'r ochr dde. Yn adlu i fewn trwy'r trwyn ymestyn, yn adlu allan yn pwyso'r ochr dde. Yn adlu i fewn trwy'r trwyn, ymestyn i fyny, ac yn anadlu allan. Yn dod syth nôl i fewn i Warrior 2 yn edrych lawr y braich chwith. Ni'n mynd i sythu'r penglin dde, troi'r drod i wynebu'r blaen, yn gadael i'r frest i fynd â ni lawr tuag at y llawr, yn dal ymlaen i'r ddwy ffyr, yn gadael i'r pen i ymlacio i lawr fan hyn, yn adlu i fewn trwy'r trwyn, yn adlu allan yn gadael i'r pen yna i suddo'n agosach tuag at y llawr. Un anadl ddofn arall i fewn trwy'r trwyn, ymlacio'r pen tuag at y llawr fel i chi'n anadlu allan. Ni'n mynd i ddod ar dwylo i fyny, yn sythu nhw i'r ochr, ac yna'n dod ar dwylo
o flan y frest yn amysgamwdra. I ni jyst yn mynd i suddo i lawr i'r ochr chwith, gyda'r drodau'n gwynebu fyny tuag at yr awyr. Ni'n mynd i anadlu fewn trwy'r trwyn yn mynd ar panôl tu ôl i ni, plygu'r penglin dde ac yn suddo i lawr gyda'r trod chwith yn gwynebu fyny tuag at yr awyr. Anadlu fewn trwy'r trwyn y panôl yn mynd tu ôl i ni ac ni'n suddo i lawr. Unwaith eto anadlu fewn trwy'r trwyn, panôl tu ôl i ni, yn suddo i lawr. Ni'n mynd i fynd ar dwylo tuag at y gos chwith, yn troi y corff i wynebu'r blaen fan hyn. Anadlu fewn trwy'r trwyn yn rhoi'r dwylo lawr ar y mat, ac yn mynd ar gos chwith yna nôl i fewn i'r three-legged dog, ac yna nôl i lawr i downward dog. Anadlu fewn trwy'r trwyn. Anadlu allan allwch chi plygu'r pengliniau, jwmp o'r trad rhwng y dwylo, neu fynd â un drod ar ôl y tro, rhwng y dwylo, anadlu fewn. Mae'r dwylo mynd i'r ochr, ac ni'n codi'n o'ch ben y pen, anadlu allan, y dwylo'n ymlacio lawr wrth eich ochr. Ni'n mynd i adael i'r corff i ymlacio fan hyn yn cau'r llygad, y dwylo'n gwynebu'r blaen. Ac ni jyst yn rhoi cyfle i adael fynd o tensiwn, yn ymlacio'r ysgwyddau fel i ni'n anadlu allan. Chi triwch cymryd rhyw faint o reolaeth dros yr anadl yna. Yn trial arafu'r anadl i lawr. Yn agor y llygad fan hyn. Ni'n mynd i fynd lawr i'r llawr i utkatasana, felly jyst yn plygu'r pengliniau, yn dod i fewn i'r yoga squat, yn dal ymlaen i'r pengliniau, yn gadael i'r frest i fod yn drwm arno nhw. Yn edrych lawr tuag at y llawr, yn cymryd anadl ddwfn i fewn trwy'r trwyn fan hyn. Yn adlu allan, yn gadael i'r frest i fod yn fwy trwm ar y pengliniau. Cynnau ni'n mynd i ddod â'r pengliniau i lawr tuag at y llawr yn dod mewn i vajrasana, felly jyst yn eistedd yn ôl ar y sodle fan hyn, yn cadw'r cefn mor syth ych chi'n gallu, yn cau'r llygad, ac unwaith eto yn gadael y corff i ymlacio, yn gadael fynd unrhyw densiwn, yn anadlu fewn trwy'r trwyn am 6 eiliad. Ac yn anadlu allan trwy'r ceg. Yn anadlu'n araf ac yn ddwfn i fewn am 6 eiliad. Yn anadlu allan trwy'r ceg. Unwaith eto. Nawr jyst yn dod o'r panôl i lawr tuag at y mat, yn sythu'r coesau allan o'ch blaen chi, yn rowlio'r cefn yn ôl ar y mat, yn tynnu'r pengliniau i fewn tuag at y frest fan hyn, ac yn symud y corff i'r ochr dde ac i'r ochr chwith. Chi jyst yn gadael fynd o unrhyw densiwn yn rhan is y cefn. Ac yna dod yn ôl i'r canol, yn tynnu'r pengliniau yn agosach tuag at y frest fan hyn, ac yn symud y pen i fyny gyfarfod y pengliniau, felly jyst yn ymestyn cefn y gwddwg. Yn dod nôl i lawr i'r llawr, yn ymestyn y brechiau allan o'ch blaen chi, yn dod â'r pengliniau i fyny
i tua 90 degree angle, yn cymryd anadl ddwfn i fewn trwy'r trwyn. Anadlu allan i jyst yn mynd i rowlio'r pengliniau fel bod nhw'n cwmpo i'r ochr dde. Chi jyst yn gadael y ddwy penglin i ymlacio ar y llawr, ac yna mae'r pen yn mynd i bwyso i'r ochr chwith. Felly ni'n edrych lawr y braich chwith fan hyn, a mae'r pengliniau'n cwmpo'r ochr dde. Ni'n mynd i anadlu'n araf ac yn ddwfn fan hyn, yn trial cadw'r ysgwyddau mor agos i'r mat as sy'n bosib. Dewch ar pengliniau nôl i fyny'r canol, ac ni jyst mynd i adael iddyn nhw cwmpo i'r ochr arall fan hyn, gyda'r pen yn pwyso i'r ochr dde. Felly mae'r pengliniau yn cwmpo'r ochr chwith a mae'r pen yn pwyso yn edrych lawr y braich dde. Yn ffocysu ar yr anadl fan hyn, yn anadlu'n araf ac yn ddwfn i fewn trwy'r trwyn, yn ymlacio'r ysgwyddau fewn i'r mat. Yn dod â'r pengliniau nôl i fyny'r canol, yn ymestyn y coesau allan o'ch blaen chi, yn gadael i'r dwylo ymlacio lawr wrth eich ochr. Aroswch chi lle i chi, jyst yn rowlio'r pen i'r ochr dde ac i'r ochr chwith. Chi jyst yn cael gwared o unrhyw densiwn yn y gwddwg unwaith eto. I fi mynd i godi lan, ni'n mynd i fynd trwy un ymarfer anadlu ac yna mynd i fewn i'r relaxation. Aroswch chi yn shavasana fan hyn yn cau'r llygad os mae hwnna'n teimlo'n gyfforddus. Gen i mynd i ymarfer un ymarfer anadlu o'r enw Purvaka Pranayama, sef anadlu i fewn trwy'r trwyn am 6 eiliad, dal yr anadl am 2 eiliad, anadlu allan am 6 eiliad a dal yr anadl am 2 eiliad. Felly mae hwn yn helpu'r corff a'r meddwl i ymlacio tyma bach yn ddyfnach na fysych chi os ych chi jyst yn mynd syth i fewn i'r relaxation. Felly na i gyfri am cwbl o rounds cyntaf a wedyn na i adael i chi cyfri eich hun. Felly peth cyntaf eisiau chi wneud yw anadlu allan trwy'r trwyn. Anadlu mewn 2, 3, 4, 5, 6, dal 2, 3, allan 2, 3, 4, 5, 6, dal 2, 3, mewn 2, 3, 4, 5, 6, dal 2, 3, allan 2, 3, 4, 5, 6, dal 2, 3, mewn, dal, allan, dal, mewn, dal, allan, dal, mewn, dal, allan, dal. Yn eich amser eich hun, nawr yn dod i anadlu fewn ac allan trwy'r trwyn yn amser eich hun. Yn cymryd eich sylw i lawr i bysedd y trad a'r trad.
Yn gadael iddyn nhw cwmpo ar ochr, yn gadael fynd unrhyw densiwn, chi'n dal ymlaen yn yr ardal yna. Yn gadael i ran is y coesau ymlacio. Ac yn gadael i ran uwch y coesau ymlacio. Yn ymlacio'r penol a'r clun. Yn gadael i'r stumog i ymlacio. Ac yn ymlacio'r frest. Yn gadael i'r bysedd a'r dwylo i ymlacio i fewn i'r llawr. Yn gadael i ran is y breichiau ymlacio. Ac yn ymlacio ran uwch y breichiau. Yn gadael fynd unrhyw densiwn yn yr ysgwyddau. Yn ymlacio'r gen. Ac yn ymlacio'r tafod. Yn ymlacio'r trwyn a'r llygad. Yn ymlacio cefn y pen, blaen y pen, ac yn ymlacio ran uwch y pen. Yn gadael i'r corff cyfan i ymlacio i fewn i'r llawr. Yn dechrau anadlu tymed bach yn fwy ddwfn. Yn sylwi ar yr anadl yma mewn i ran is yr ysgyfaint, y ran canol wrth y frest, a ran uwch yr ysgyfaint. Eich amser eich hun yn meddwl am symud bysedd y trad a bysedd y dwylo. Ac yn rowlio ar ochr chwith y corff. Ac yn dod i ymlacio ar yr ochr chwith. Ac yn eich amser eich hun yn rowlio ar y stumog, yn defnyddio'r dwylo fel clustog i'r pen.
Ac yn eich amser eich hun yn dod i eistedd yn Sukha Asana, gyda'r coesau wedi croesi, yn gadael i'r dwylo ymlacio ar y pengliniau. Yn cymryd un anadl ddwfn arall i fewn trwy'r trwyn am 6 eiliad. Ac yn anadlu allan trwy'r ceg, yn rhoi un cyfle arall i adael fynd unrhyw densiwn. Ac yna'n agor y llygad.